Қайырлы таң, құрметті де аса құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін Сергіту айдарында Шабыт шоу ансамблі. Мен Айгерім, және менің құрбыларым Дидара, және Балоса. Бүгін сіздермен бірге таңғылық жаттығылар жасайтын боламыз. Бізбен бірге арнамызда болыңыздар. Аяғымызды кішкене ашамыз, қолымыз белімізде, басымызды оң жақ айналдырамыз, және сол жақ айналдырамыз. Бізбен бірге қайталаңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сол жақы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі жаттығуымыз. Басымызды солға бұрамыз. Алдыға қараймыз. Оң жаққа бұрамыз. Қайталайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша. Келесі жаттығуымыз, иығымызбен 4 рет алдыға айналдырамыз, 4 рет артқа қарап айналдырамыз. Қайталайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыздар, қолымызды екінші деңгейге ашамыз. Қолымызбен ішке қарай айналдырамыз, және сыртқа қарай айналдырамыз. Бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сыртқа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қайталайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қолымызды айқастырып жоғары көтереміз. Оң аяғымызға қарап отырамыз. Керісінше сол аяққа. Бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша. Осымен біздің таңғы жаттығуларымыз аяқталды. Сіздермен бірге болған Шабыт шоу ансамблі. Мен Айгерім, және менің құрбыларым Диляра, және Балоса. Бізбен бірге күніге билеп, денелеріңізді сергітіп оянып отырыңыздар. Сау болыңыздар.